Bismillahirrahmanirrahim. Oke, hari ini kita belajar tentang batuk ya di kelas ini. Nah, batuk itu apa sih? Biasa batuk itu dalam bahasa Latin, entah bahasa medis, itu biasa disebutnya tusis. Nah, batuk ini itu artinya pengeluaran sejumlah volume secara mendadak dari rongga toraks melalui epiglottis dan mulut. Fungsi batuk ini apa sih? Kan semua orang pasti pernah ngalamin batuk. Entah itu kita batuk kecil, entah itu kita besar, atau mungkin sekarang lagi ada yang batuk. Fungsi batuk itu, pertama, dia berperan penting sebagai pertahanan respiratori. Misal nih kita ternyata di dalam tenggorokan kita ada bakteri, maka tubuh ini akan melakukan batuk. Jadi batuknya itu fungsi sebagai pertahanan tubuh. Jadi dia ibaratnya mengeluarkan bakteri dari dalam tenggorokan kita menggunakan batuk, gitulah. Lalu yang kedua itu, fungsi batuk itu pemberitahu adanya gangguan pada sistem respiratorik atau sistem yang terkait deh pokoknya. Jadi batuk ini maksudnya sebagai gejala dari suatu penyakit. Sering kan kita dengarkan biasa orang bilang, batuk ini nih batuk kronis loh. Enggak, batuk ini nih batuk akut. Gimana sih bedainnya? Biasa dokter-dokter paling sering tuh kan ngebutin, oh ternyata pasien ini batuknya kronis. Oh ternyata pasien ini batuknya akut. Jadi batuk akut itu dapat dikatakan apabila kurang dari 14 hari atau dalam jangka waktu 1 episode. Sedangkan batuk kronis itu dalam jangka waktu lebih dari 14 hari atau dalam 3 episode. Lalu apa sih faktor penyebab batuk? Nah, contoh beberapa nih ya faktor batuk itu. Ada pertama tuh rangsangan mekanis. Jadi misal kita menghirup rokok, debu, atau mungkin ada tumor di dalam tenggorokan kita, who knows gitu kan. Lalu yang kedua itu ada perubahan suhu yang cepat dan mendadak. Ketiga itu rangsangan kimiawi, seperti misal orang-orang yang bekerja di pabrik, biasanya dia akan menghirup gas atau bau-bau. Nah, itu juga bisa bikin batuk. Yang keempat itu adanya peradangan. Peradangan tahu kan, pasti infeksi. Entah itu infeksi karena jamur atau bakteri. Terakhir itu alergi. Nah, alergi ini paling umum kan, biasa orang yang pada asma deh contohnya, menghirup debu atau dia menghirup serbuk sari, entah ada apa gitu kan, pasti dia bakal batuk. Itu paling sering. Oke, sekarang kita masuk ke mekanisme batuk ya. Jadi, fase batuk ini ada 4 ya. Yang pertama itu ada iritasi atau irritation. Lalu kedua itu inspirasi or inspiration. Ketiga itu compression atau kompresi. Lalu yang terakhir itu expulsion, peledakan. Tapi ada juga yang nyebutnya itu ekspirasi. Sama kok. Kita masuk ke fase yang pertama, itu irritation, iritasi. Jadi ini terjadi ketika kita menghirup salah satu faktor penyebab batuk terjadi. Contoh, kita menghirup asap rokok. Asap ini yang terhirup ke organ respirator kita akan menyebabkan reseptor iritan terangsang. Nah, apa tuh reseptor iritan terangsang? Jadi reseptornya itu saraf sensoris nervous. Entah itu saraf sensoris di laring atau trakea atau bronkus atau lain-lain. Nah, reseptor ini terangsang, dia akan mengaktifkan medula oblongata kita untuk memberitahu sinyal fase kedua. Nah, fase keduanya itu inspiration atau inspirasi. Nah, yang kedua ini fase inspirasi. Fase inspirasi ini otot diafragma itu akan turun ke bawah. Ini menyebabkan pernafasan akan bertambah dalam jumlah yang banyak masuk ke dalam paru-paru, karena paru-paru ini luasnya akan bertambah besar. Karena kan diafragmanya ke bawah, otomatis paru-paru yang tadi segini jadi meluas ke bawah. Nah, sehingga fase inspirasi ini akan terjadi secara cepat dan dalam. Lalu fase ketiga itu compression, kompresi. Fase ini dimulai dengan tertutupnya glotis. Glotis itu yang mana ya? Nah, glotis itu yang ini glotis. Salah satu organ tubuh kita yang berfungsi untuk sebagai penutup antara respiratorik yang ini dengan eksofagus. Nah, itu fungsi dia. Nah, epiglottis menutup, maka otot diafragma itu yang tadinya turun, dia akan berelaksasi, naik kembali, menyebabkan tekanan intratoraks dan intrapleural itu meningkat. Gambarnya itu bakalan kayak gini, paru-parunya itu seakan terdorong, tertekan gitu. Nah, setelah terjadinya fase ketiga compression, maka terjadilah si expulsion, peledakan, ekspirasi gitu kan. Kenapa dibilang peledakan gitu kan? Karena tiba-tiba
udara yang besar, tekanan yang besar di dalam paru-paru itu menyebabkan udara keluar. Anginnya tuh dalam kecepatan cepat gitu dia keluar. Nah, akibat adanya angin yang keluar terdorong cepat, maka benda-benda asing di dalam paru-paru, di dalam organ respiratorik itu akan ikut terdorong keluar. Lalu apa ya yang biasa ngebuat batuk itu bervariasi suaranya? Nah, itu tuh terjadi karena getaran sekret yang ada di dalam saluran nafas atau getaran pita suara kita tuh berbeda-beda tiap orangnya. Kan dorongan dari udara itu berbeda-beda juga, jadi mengaruhi untuk suara batuk yang berbeda-beda. Nah, untuk penata laksanaannya, jika batuk itu dicurigai mengarah ke infeksi akibat jamur atau bakteri, maka diberikan antibiotik gunanya untuk membunuh atau menghambat pertumbuhan kuman yang ada di dalam organ tubuh kita. Soalnya kan batuk ini bukan sakit tapi melainkan gejala suatu penyakit. Oke? Sip, mengerti kan? Alhamdulillah. If I can lay down beside you,